Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Вести интервью. Пирӗн студире паян истори наукисен докторӗ Виталий Иванов. Ырӑ кун пултӑр. Ыр кун. Виталий Петрович, 2020 ҫулта Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ 90 ҫул тултарчӗ. Эсир унта 40 ҫула яхӑн тӑрӑшатӑр, наукӑн тӗп ӗҫченӗ шутланатӑр. Ҫавра ҫула институт мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илчӗ? Паллах ӗнтӗ, пирӗн институт вӑл пысӑк историллӗ институт. Пирӗн пек институтсем кӳршӗсен те пур. Мордовинте, Марий ытти ҫӗрте те пур. Хӑш-пӗр ҫӗрте вӗсем академи шайӗнче шутланаҫҫӗ. Мускаври тӗп академийӗн филиалӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Пирӗн институт вӑл историе 28-мӗш ҫул пуҫланнӑ, тӗрӗссе каласан. Ну, паянхи пек ҫак ятлӑ институт ӗнтӗ Чӑваш наука институчӗ чӗлхене, историне, экономикӑна тӗпчекен институт вӑл ҫирӗпленнӗ 1930 ҫул. Унтанпа ӗнтӗ чӑнах та тӑхӑрӑн ҫул иртсе кайрӗ. Ҫитӗнӳсем пысӑкка, пысӑках мар институт пулсан та вӑл, тӗрӗссипе каласан та халь пирӗн хӗр ҫичӗ наука сотрудникӗ ӗҫлет. Вӗсенчен ултӑ наука докторӗ, наука кандидачӗсем пур. Ну, совместительсем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ ытти вузсенчен килсе пирмата вырнаҫса пӗрле эпир пысӑк ӗҫсем, пысӑк проблемӑсем татса парассине тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ну вот халь пирӗн институт хӑйӗн юбилейне пысӑк ҫитӗнӳсемпе килчӗ. Пӗчӗккӗ пулсан та пирӗн коллектив пысӑк академи шайӗнче пысӑк кӑларӑмсем турӗ. Юлашки вӑхӑтра, юлашки ҫулсенче эп палӑртса хӑварасшӑн Питӗрте вот археологсем тарӑн ӗҫлерӗҫ, тухса ҫӳресе экспедицире пулса Тутар Республикине те кайса килсе пысӑк тӗпчевсем ирттерчӗҫ. Вӗсен археологсем тӑрӑшса тӗпчесе пӗлни пирӗн институтра ҫак археологи карта Чувашской Республики ятлӑ виҫӗ томлӑ кӗнекере питленсе тухнӑ ҫак материалсем. Унтан этнографсемпе пысӑк ҫитӗнӳсем туса ӗҫлеҫҫӗ. Халь кунта ҫак выртать кӗнеке «Чувашская мифология». Ку кӗнеке пирӗн хальччен эпир чӑваш мифологине тӗпчеменччӗ, калаҫма нумай калаҫаттӑмӑр. Но анчах вот ҫине тӑрса пирӗн этнографсем ҫак кӗнекене кӑларма вӑй ҫитерчӗҫ. Уншӑн савӑнмалла. Паллах ӗнтӗ, ытти отделсем те пирӗн хастар ӗҫлеҫҫӗ, пурне каласа пӗтерейместӗп. Вот фольклористсем, халӗ ак ҫакӑн пек пирӗн сери тухать томсем чӑваш халӑх пултарулӑхӗ. Бунта та том тухнӑ, тӗрлӗ-тӗрлӗ темӑпалан. Халь ҫак ӗҫ пирӗн, ну, пӗр 40-50 том пулмалла. Пирӗн пуянть-ха фольклор, пуян фольклор. Питӗ нумай выртаҫҫӗ архивсенче, хальччен ниҫта усӑ курман, никам вуламан, пӗлмен документсем, источниксем. Халӗ вара ҫав пек пирӗн ҫӗнӗ проект вӑл. Ҫак фольклор материалсене чӑвашларан вырӑсла куҫарса кӑларма тытӑнтӑмӑр. Ак ку пӗрремӗш кӑларӑм пирӗн икӗ томран тӑрать вӑл «Паттӑр юмахӗсем», «Богатырские сказки». Ытларах ҫын ӑнлантӑр тесе вырӑсла тӑватӑр. Чӑвашсен кӑна мар, чӑвашла пӗлекенсен кӑна мар, чӑваш ҫыннисем нумайӑшсем халь чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Питӗрех те диаспора пурӑнаканнисем. Таҫта Иркутск облаҫӗнче, Самар облаҫӗнче вӗсем те ҫамрӑк ӑру чӑвашсем. Пирӗн хамӑрӑн ҫак питӗ пуян фольклор материалсене курччӑр, вулаччӑр, пӗлччӗр тесе эпир ӑна шкулсенче кирлӗ, вузсенче кирлӗ, студентсене те кирлӗ вырӑсла куҫарса кӑларатпӑр. Ҫав ӗҫе пуҫарӑнса ӗҫлетпӗр халь эпир. Но тӳрех каламалла, питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ пирӗн вӑл институтӑн. А ҫак Чувашия том кӑларни. Вӑл академи шайӗнче кӑларнӑ том. Тӳрех каламалла, наука издательство. Мускаври издательство вӑл академин издательстви. Ҫак тома кӑларма 18 ҫын хутшӑнчӗҫ. Ӗҫлерӗмӗр пӗрле Мускаври академиллӗ этнологипе антропологи институчӗн сотрудникӗсемпе пӗрле пуҫтарӑнса, ҫине тӑрса темиҫе ҫул хушшинче ҫак тома эпир хатӗрлесе кӑлартӑмӑр. Вӑл пирӗн редактор, тӗп редактор унта Тишков академик. Кунта вот тӳрех ҫырнӑ, кӑтартнӑ икӗ гриф. Вот Российская академия наук, Чувашский институт гуманитарных наук. Вӑйлӑ вӗт, сумлӑ питӗ пирӗншӗн. Вот ҫапла ӗҫлетпӗр. Унтан тата кӳршӗсемпе пӗр туслӑ питӗ пӗрле алла тытӑнса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр халь. Юлашки вӑхӑтра пирӗн. Темиҫе проект палӑртса хунисем пурнӑҫа кӗрсе пуҫларӗҫ. Ак, сӑмахран, 19-мӗш ҫул эпир ирттертӗмӗр ҫармӑссемпе пӗрле конференци тӗпчев ӗҫӗсем хатӗрлесе пуҫтарӑнса Ҫармӑс территорийӗнче, кунта Горномарийский районта, хамӑр Чӑваш Республики территорийӗнче ларса калаҫса конференци ирттерсе вара ҫак ҫырнӑ ӗҫсене ҫармӑс, унтан тата чӑваш ученӑйсем ҫырнӑ ӗҫсене пуҫтарса эпир ҫав кӗнеке кӑлартӑмӑр. Чуваши и марийцы. Соседи по общему дому. Ҫак ӗҫе эпир мала тӑсасшӑн халь пирӗн планта, дирекцин планӗнче проектра пур тутарсемпе ҫав пек кӗнеке хатӗрлесе кӑларасси. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Кӳршӗсемпе тату пурӑнмалла, пӗрлештермелле, алла тытӑнса ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшас пулать. Виталий Петрович, ҫак курӑмлӑ ӗҫсемпе халӑх мӗнле майпа паллашма пултарать? Пирӗн кӗнекесем вӗсем пӗр пайӗ тухать хамӑр типографире, институтра тухать. Вӗсем пысӑк тиражпа тухмаҫҫӗ ӗнтӗ. Яланах илемлӗ те мар. Вӗсем наука енӗпе ну, пуян кӗнекесем, содержание, унта ҫырнисем те. Ну, вӗсем ну, икшер, виҫшер, нумайран та пилӗкшер экземпляр тухать. Вӗсене илсе пулать пирӗн институтра, библиотекӑра кӗрсе. Но эпир питӗ тачӑ ӗҫлетпӗр пирӗн чӑваш кӗнеке издательствипелен. Нумай-нумай паллӑ кӗнекесем пирӗн тухаҫҫӗ ҫав чӑваш кӗнеке издательствинче. Ҫак ак выртакан кӗнекесем вӗсем чылайӑшсем вӗсем тухнӑ издательствӑра. Пирӗн кӗнеке издательствине тату ӗҫлетпӗр эпир. Унта редакторсемпе, издательство ертсе пыраканнисемпе. Ҫавӑнпа вӗсене ҫак кӗнекесене чӑваш кӗнеке издательствин магазинӗсенче илсе пулать. Унта бип-коллектор магазинсенче вӗсем иккӗн сутӑнаҫҫӗ, хӑш фотографсем те туянма пултаратӑр. Но тӳрех калатӑп, хӑш-пӗр кӗнекесене час илсе пӗтереҫҫӗ, тупмасса та пултаратӑр, умекке те пулать. Виталий Петрович, кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем ҫинчен те ыйтас килет. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑнтарса мӗн кӑлартӑр? Паллах ӗнтӗ, ун пек ҫавра ҫулсене, юбилейсене эпир яланах тӗплӗн хатӗрленетпӗр. Вӑл пирӗн тепӗр чухне тӗп задача пулса тӑрать плансенче. Сӑмахран, Ҫӗнтерӳн юбилейне эпир ӗнтӗ палӑртрӑмӑр уйрӑм-уйрӑм наука статйисемпе. Пирӗн маларах кӑларнӑ кӑларӑмсем пур. Ытти ҫулсенче маларах 70 ҫул, 60 ҫул тултарнӑччӗ Ҫӗнтерӳ ун чухне тухрӗҫ пирӗн кӗнекесем. Халь ӗнтӗ эпир Сурский рубеж пирки конференци хатӗрлетпӗр. Вӑл кунта хамӑр тылта мӗнле пирӗн халӑх ҫак Ҫӗнтерӗве хутшӑнса ҫав вӑрҫӑра мӗнле вӑй хунине пирӗн кӑтартса парас пулать. Тылта пурӑннӑ пирӗн чӑваш ҫыннисем мӗнле хутшӑннине. Унтан калас пулать, ку пирӗн халӗнте, паллах, кӑҫал питӗ сумлӑ хамӑрӑн чӑваш автономин юбилейӗ пулчӗ, 100 ҫул тултарчӗ пирӗн республика. Ҫавна эпир питӗ вӑйлӑ лайӑх хатӗрленсе кӗтсе илтӗмӗр те эпӗ, ман шутпа ҫав пек. Пирӗн институт ҫав пек Клементьев ҫырнӑ пирӗн сотрудник вӑл. Владимир Николаевич Клементьев икӗ томлӑ кӗнеке тухрӗ «Истоки государственности Чувашии», унтан «Создание чувашской государственности» 1920-1925 годы. Вот, икӗ томлӑ вӑл. Унсӑр пуҫне тата виҫӗ том кӑлартӑмӑр. Питӗ пысӑк томсем пурне илсе килеймерӗм кунта студине. Документсем, материалсем, ҫак автономипе ҫыхӑннисем. Унта хальччен никам вуламан, пӗлмен ҫав хатӗр интереслӗ материалсем пур, источниксем, архивра шыраса тупнисем тӗлӗнсе каймалла. Ну, татах, паллах, ӗнтӗ конференци ирттертӗмӗр. Ҫав конференци пир октябрь уйӑхӗнче ирттӗр вӑл. Конференци материалсем хулӑм кӗнекепе, хулӑм томпа тухрӗҫ. Унта ҫак автономи историне, мӗнле туса хунине, мӗнле аталанса кайнине палӑртса, тӗпчесе тӗплӗн ҫырнӑ питӗ лайӑх статьясем хӑйсем ӗҫӗсене пирӗн ученӑйсем кӳртсе пичетлерӗҫ ҫав тома. Вот апла каласан эпир ҫак пысӑк юбилея ман шутпа лайӑх палӑртрӑмӑр пек. Николай Иванович Ашмаринӑн 150 ҫулне те кӗнеке кӑлартӑр вӗт? Тӗрӗс. Кӑҫал Николай Иванович Ашмарин пирӗн паллӑ чӗлхеҫӗ, Чӑваш Ен словарьне, 17 томлӑ словарьне хатӗрлекенни вӑл унпа кӑна палӑрман-ха ӗнтӗ, вӑл ытти кӗнекесен те ытти ӗҫсем те ҫырнӑ. Вӑл чӑваш халӑх историйӗпе ҫыхӑннӑ питӗ паллӑ кӗнеки те пӗлтерӗшлӗ япала. Болгар чӑваш ятлӑ. Унта вӑл палӑртса хӑварать чӑваш халӑхӗ пӑлхарсемпе, авалхи пӑлхарсемпе мӗнле ну, чӗлхе енчен, истори енчен мӗнле ҫыхӑнура тӑнине кӑтартса хӑварнӑ. Вӑл тӳрех ҫырать, чӑвашсем эпир тет пӑлхарсенчен тухнӑ халӑх тесе ҫырать вӑл. Ну, пирӗн институтра хатӗрлерӗҫ кӗнеке, ку кӗнеке тухрӗ издательствӑра. Ашмарин ҫинчен кӗнеке нумай пулмасть Етӗрнере презентаци пулчӗ. Кӗнекене ҫыракансем Касимов, Родионов тата Лебедев, Семенова, тӑватӑ автор, пирӗн чӗлхеҫсем те, историк Касимов, ҫӗнӗ материалсем хушса, чиксе ҫавӑнта ҫӗнӗрен палӑртса хӑварса ун кун-ҫулӗ ҫинчен, унӑн мӗнле ҫак наукӑна пирӗн чӑваш чӗлхине, чӑваш историне, чӑваш культурине тӗпчес ӗҫре вӑл мӗнле вӑй хунине уҫҫӑн кӑтартса пама тӑрӑшса ҫырчӗ кӗнекене. Паллах ӗнтӗ, унсӑр пуҫне пирӗн кӑҫал халь тухрӗ кӑҫалхи кӑларӑм. Чувашский гуманитарный вестник пирӗн ҫамрӑк журнал тухать. Вестник. Ҫав пӗтӗм номере эпир, ҫав пӗтӗм кӑларӑма Николай Иванович Ашмарина, Ашмарин ҫӑра султарнине халалласа кӑларнӑ номер пулчӗ вӑл. Вот. Унта ун ҫинчен анлӑ статья пур. Ашмарин ҫинчен ҫаммик эпир палӑртса хӑвартӑмӑр Ашмарин ҫӑраллӑ ҫулне. Ну, нихҫан та манас марччӗ, ҫаммик юбилейсене эпир тепӗр чухне умӗк те пулать. Юбилейсем ирттеретпӗр те кайран тепӗр юбилейччен манатпӑр. Вӑл, паллах, халь ҫак ҫӗнӗ тупӑннӑ материалсем пире хистеҫҫӗ тата та тарӑнрах тӗпчеме. Вот ҫынсен авалтарах, ӗлӗкрех пурӑннӑ, ӗҫленӗ, вӑй хунӑ ученӑйсем ӗҫне лайӑхрах пӗлес тесен тата та чакаланма архивсенче ҫӗнӗ материалсем шыраса пичетлесе кӑларма, халӑха пӗлтерме тӑрӑшмаллине. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ наукӑра кӑна мар, вӗрентӳре те тачӑ ҫыхӑнура, обществӑлла ӗҫре хастар. Кун пирки те сирӗн каламалли пурах вӗт? Пур ӗнтӗ. Тепӗр чухне пирӗн институт пирки ыйтса пӗлесшӗн те хӑш-пӗрисем ҫапла шутлаҫҫӗ. Пирӗн институтра ачасене вӗрентеҫҫӗ пуль теҫҫӗ, студентсене. Институт теҫҫӗ-ха ӗнтӗ, шутлаҫҫӗ студентсене пур пуль теҫҫӗ. Пирӗн, паллах, вӗрентӳ учреждени мар. Пирӗн ученӑйсем ӗҫлеҫҫӗ. Ученӑйсем. Эпир кӗнекесем ҫыратпӑр, экспедицисем ирттеретпӗр, тӗпчевсем ирттеретпӗр, словарьсем, мӗнсем, тӗрлӗ томлӑ как кӑтартӑм ӗнтӗ паян кӑларӑмсем тухса тӑраҫҫӗ пирӗн институтра. Вӑл наука ӗҫӗ, наука ӗҫӗ. Анчах наука хӑй тӗллӗн вӑл пурӑнаймасть. Наука мӗн валли, кам валли кирлӗ вӑл? Вӑл халӑх валли кирлӗ. Питӗрех те вӑл ҫамрӑк ӑрӑва кирлӗ. Вӗренекенсене, шкулсене, учительсене, студентсене, унтан интереслекен ҫынсене нумай халӑх интересленсе пулать. Питӗрех те истори пирки, хамӑр халӑх истори пирки. Ҫавӑнпа та эпир, паллах ӗнтӗ, ялан ҫак кӑларнӑ пирӗн материалсене сисетпӗр, куратпӑр. Учебниксем, мӗнсем ҫырнӑ чухне ытти пирӗн коллегӑсем усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫапла пулмалла. Пирӗн ҫак кӑларнӑ материалсем вӗсем учебниксен никӗсӗ пулмалла. Ҫавӑн ҫак кӑларнӑ тӗпчев ӗҫсем ҫине таянса ҫырмалла учебниксене. Вот. Ҫав ӗҫе эпир туса пыратпӑр пӗр ҫав енчен. Но унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн тухнӑ кӗнекесем вӗсем ҫав вӗрентӳ процесӗнче питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Ак, сӑмахран, ак эпир кӑлартӑмӑр пӗлтӗр ҫак кӗнекене «Краткая история Чувашии и чувашского народа». Ку пӗтӗмпех шкулсем валли, вузсем валли, ну, историпе интересленекен ҫынсем валли. Вот питӗ кирлӗ нумай та мар пуль материалсем кунта. Конкретно ҫав пек сведенисем, материалсем, даннисем ҫакӑнта пирӗн хамӑр халӑх ҫинчен. Ҫав пек ӗҫе эпир тусах пыратпӑр. Но кунта каласа хӑвармалли тепӗр япала. Пирӗн вӗт институтра ӗҫлекенсем чылайӑшсем вузсенче ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вузсемпе, вузсен процеспа вӗрентӳ процесӗ пирӗн ҫыхӑнса тӑратпӑр. Эп хам та темиҫе ҫул ӗҫлерӗм, мӗнле калаҫҫӗ, ҫур ставкӑпа е сахалтарах. Пирӗн нумай-нумай сотрудниксем апла каласан вузсенче студентсене вӗрентсе кӑларса вӗсене специалист туса кӑларакан ҫынсем. Ак, сӑмахран, Михаил Григорьевич Кондратьев, музыковед, искусствовед, искусствоведени докторӗ. Вӑл ӗҫлет тӗрлӗ вузсенче ӗҫлесе пурӑнса, вот, вӗрентсе студентсене. Шел пулин те пиртен уйрӑлса кайнӑ тепӗр искусствоведени докторӗ Алексей Александрович Трофимов. Унтан Иван Иванович Бойко халь пирӗн вӑл истори наукисен докторӗ университетра ӗҫлет. Вот ҫамик кама пӑхан, кама илен, вӗсем пурин те ҫамик вузсемпе ҫыхӑннӑ ҫыхӑну курӑнсах тӑрать. Вӗсем конкретно ӗҫлеҫҫӗ, учебниксен ҫырнӑ ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пурте паллӑ ҫынсем вуза куҫнӑ. Куҫса пынӑ. Ӗлӗк ҫапларахчӗ, вуза каятчӗҫ. Ак чӗлхесене илер. Иван Андреев, Михаил Романович Федотов, Корнилов, Геннадий Емельянович, вот, Петров Николай Петрович, Чернов Михаил Федорович. Вот чӗлхесем кӑна, пурне каламастӑп. Вӗсем пурте малтан ӗҫлесе пурӑннӑ пирӗн институтра. Никӗсленнӗ наукӑра вӗсем пирӗн институтра. Историксене илер. Иван Данилович Кузнецов, Василий Владимирович Дмитриев, Каховский Василий Филиппович, Петр Владимирович Денисов. Вӗсем паллӑ ученӑйсем, профессорсем. Пурте пирӗн институтра ӗҫлесе. Пурне те калама пултарап, мӗнле отдела илен, ҫавӑнта ҫав пек паллӑ ҫынсем пирӗн институтран тухнисем вузра кайран ӗҫлесе студентсене, пулас учительсене, пулас ученӑйсене, пулас специалистсене, пулас патшалӑх руководителӗсене, чиновниксене, тӳррӗн каласан, вӗрентсе кӑларнӑ ҫынсем. Чӑн-чӑн тивӗҫлӗ пӗлӳ паракан ҫынсем. Ҫапла. Вот вӗсем вӗрентнӗ мӗнле? Наука ҫын таянса вӗрентнӗ. Тавах сире, Виталий Петрович, пирӗн кӑларӑма хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн. Гуманитари институчӗ 90 ҫул тултарнӑ ятпа тепӗр хут саламласа ӑнӑҫу сунатӑп сире. Хӑвӑра тав. Ну, телеграфҫӑсене мӗн каласшӑн эпӗ? Ну, сывлӑх, ҫитӗнӳсем пулччӑр, наука пирки ан манӑр, интересленсех тӑрӑр. Камӑн наукӑра ҫӗнӗ материалсем шыраса тупса, камӑн калаҫас килет ученӑйсемпе, ҫӗнӗ материалсем тупнӑ та хӑйсем пире кӑтартас килет, вӗсене эпир ялан хапӑл туса кӗтсе илетпӗр пирӗн институтра. Тархасшӑн. Тӗл пуличчен. Тавах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.